Lo que piensa mi gato con hambre. ¿Cómo suponen que dominaré el mundo con el estómago vacío? ¿En dónde están mis lacayos? Ya debieron de haber vuelto. Doug, Margie, ¿en dónde estaban patéticas máquinas productoras de gases? Escúchenme, tristes y ridículos simios. Les arrancaré el hígado directo del abdomen como advertencia para aquellos que me reten. Ahora, quiero comer y quiero que me den lo mejor, no lo que es barato.